Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Nuuk TV-mi siulersuisut Ilulissat Digitalimi ilaasortat nutaat naapigiarlugit Ilulissiassapput. Ilulissat Digitalimut ilaasortanngorsimagaanni peqatigiiffiup Nuuk TV-p siulittaasua Nuuk TV-milu siulersuisunut ilaasortat sinneri naapinnissaannut periarfissaqarpoq. TV-utileqatigiillu peqatigiiffiat pillugu apeqqutissaqaraanni Ilulissat katersortarfianukartoqarsinnaavoq. Siunissatta qanoq isikkoqarnissaa isumasioqatigiissuteqarfiginiarlugu siulersuisut ataatsimoorluta taavalu saniatigut Ilulissani immikkoortortaqarfik aallarteqqammersoq atorluarlugu ilaasortat Ilulissaniittut ataatsimiitillugit. Ilulissani ilaasortat suut naatsorsuutigisinnaavaa paasisaqarfigissallugit ornigukkunik katersortarfimmut? Tassa maani Nuummi ilaasortanut ataatsimiititsisarnerput assigalugu Nuuk TV massakkut inissisimavia qanoq ippa siunissami qanoq ingerlaqqinnissamut pilersaaruteqarpugut. Taavalu naggasiutigalugu ilaasortat apeqquteerusutaat tamaasa akisinnaasariaqassavagut. Siulersuisut naapikkusukkaanni arfininngornermi maajip arfineq-aappaani nalunaaqutaq marlunut Ilulissani katersortarfimmukartoqarsinnaavoq. Inatsisartuni ilaasortaq Suka Frederiksen siulersuisuni ilaasortat najugaqavissunik inuttalernissaannik siunnersuuteqarmat nammineq aktianik piginneqatigiiffigisanik aalajangiisinnaatitaaneq pillugu kissaatigisaq inuiaqatigiinni innuttaasut ilaannit sakkortuumik akerlilerneqarpoq. Ilumut Naalakkersuisut eqqortumik oqaaseqarnersut 60 procentimik maannakkut inuttalersugaareersut. Kisianni tassa Naalakkersuisut akissutaa uani aallaaveqarpat sinnerigut agguaqatigiissitsinermut kisitsisit, tassa selskabit mikisuarakasimmi angisuunut. Agguaqatigiissillugu inuttalersorneqarnerat 60 procentimiilluni. Kisianni assiliaq qiviarakku ataasiakkaarlugit selskabit qanoq inissisimaneri. Taava takussavaat kisitsisiviillu tunngavigineqartakillu. Aktianik piginneqatigiiffinni tamani siulersuisuni ilaasortat avataaneersut affaat danskiunerusunit inuttalerneqartarput. Sulisut sinniisaat ilaagunik najugaqavissut 60 procentinut amerleriartarput. KNI-mi siulersuisuni ilaasortat avataaneersut taamaallaat marlunnik maani najugaqartunik ilaqarput, sinneri Danmarkimeersuullutik. Nunami maani iluatsilluartumik niuertarfimmik ilaasortaminit pigineqartumik ataatsimik peqarpoq, tassaavoq Brugseni. Tassani siulersuisuni ilaasortat tamarmik najugaqavissuupput. Taamaakkami aamma pingaaruteqarpoq ilaa assiliaq niuertarfiit qiviassagatsigu Brugseneqarpugut Kalaallit Nunaata pigisaa. Tassa sumi tamaani allanikuusarput 100 procentimik kalaallit pigisaa niuertarfik ingerlalluartoq. Aamma inuiaqatigiinni sunniuteqarluni ingerlatserusuttoq. Maligassiuilluarpoq illuatungiminut takutitsilluni aamma periarfissaq taanna atorneqarsinnaasut aammalu piginnaasat appartariaqanngitsut pisinnaasallu nunaqavissunik inuttalersuineq ingerlanneqaraluarpalluunniit. Taamaattumik aamma pingaaruteqarpoq iluatsittartut ilanngullugit isiginissaat nalilersuilernermi. Uanilu tassa peqataalluinnaqqissaarpunga nunaqavissunik illersuillunga aamma qunuginagu oqariartussallunga piginnaasat apparnagit. Nunatsinni nunaqavissunik amerlanerissuteqartunik inuttalerlugit selskabini siulersuisoqalertariaqartugut. Qanittukkut aktianik piginneqatigiiffiit annersaasa tulliani Illuummi ingerlatseqatigiiffimmik Aerskov Consultingimik ingerlatsitsisutut atuisumut siulersuisuni ineqarnermut naalakkersuisoqarfimmi naalakkersuisoqarfiup pisortaata pisortallu marluk toqqarneqarnissartik kissaatigaat. Inissiaatileqatigiiffiup INI-p iluatsilluartuusutut imaluunniit ingerlatseqatigiiffittut siuarsartutut taassallugu tulluarpallaanngitsup avataaniit siulersuisut ilaasortat 75 procentii Danmarkimit aamma Norgemit naalakkersuisut inuttalersimavaat. Pitsaassusermik appaanianngilaq, killormut uani pitsaassusermik qaffaanissamut pisariaqartitsivugut. Nunatsinni taanna ersarittorujussuuvoq. Illup inigisat inissiat assigiinngitsorpassuit maannakkut aserfallakkaluttuinnartut ineeqataaffigalugilu isiginnittuuffigivarput. Taava taakkua pitsaanerusumik atugaqarfigilissappata aqqutissaq pisariaqartoq aqqutigisariaqartussavarput. Aamma isummersoqataaffigalugit. Imaannginnersoq aamma ilaatigut aqutsinikkut ajortoqarmat tassunnaatut aaqqiisoqartariaqartoq. Atuisut taamaalillutillu atuisartut maani nunameersuuppata nunami maani siulersuisuni ilaasortat toqqarnissaat tunngaveqarluartumik eqqarsarnartaqartoq Inatsisartuni ilaasortaq Suka Frederiksen aamma isumaqarpoq. Tamanna ilinniagaqarsimanissamik piumasaqaammik isummat ilaat akiginagit pisinnaavoq. Maannamut isumaqarpunga uanga amerlavallaatigut nalisarparput sumut saaffiginnissasugut, kinaana akisussaatissagipput, ukunngooq selskabit siulersuisui. Kisianni apuuffissaqanngitsutut inissisimalertarput. Nunaqqatiginngittaratsigit aamma. Taanna equngagooq assiliaq. Nunami maani iniisit taakkuupput akisussaaffimmik tigisigineq aamma ilisimanninnerpaallutik innuttaqatiminnik akisussaassuseqartumik ingerlatsisinnaalertussat. Taama isumaqarpunga. Nuummi angutit ikorfartoqatigiit assigiinngitsutigut atukkatik pillugit alloriaqqinnissaq anguniarlugu amerlanerulerumallutillu isumasioqatigiitsitsilerput. Angutit inuiaqatigiinni ajornartorsiutinut assigiinngitsutigut peqqutaaqataasarput. Isumasioqatigiitsitsinissamilu angutit tamarmik tikilluaqquneqarput. Siunertaavoq angutit anguteqatiminnik naapitsillutik eqqartuinissaat, tassa angutaannaallutik katerikkaangamik namminneq atugarissatik pillugit saqqummiussuinerat annertunerusutut ittarami. Siunertaavoq angutit atugarisaminnik imminnut oqarta immaqa tusarnaarlutillu, paarlaateqatigiillutillu, assigiinngitsunillu aqqutissaminnik periarfissarsiornissaat nammineerlutik. Tassa isumasioqatigiinnerup siunertagaataasa ilagivaat anguterpassuummata kisimiittutut misigisimasut uffa inuiaqatigiinni inoqataasut ataasiinnaanngitsut pisariaqartitsisut atugarisaminnik saqqummiussissallutik ingerlariaqqissallutillu. Marlunngornerit tamaasa angutit oqaloqatigiittarfianni anguterpaaluit peqataasarput. Peqataasartullu akornanni ajornartorsiut assigiinngitsut eqqartorneqartarlutik. Angutit ikorfartoqatigiiffianni peqataasartut ilaat angutit allat peqatigalugit oqaloqatiginnittarfimmiittarnitik assigiinngitsutigut iluaqutigisarpaat. Isertuarnatik oqaatigisarpaat oqaloqatigiinneq soorlu aapparisamut ilaqutariinni. Taanna ajornartorsiutigineqartarpoq misigissusilerinissaq matusoortarnerit. Taamaammat uani oqaloqatigiinnermi, oqaloqatigiittarfimmi ikorfartoqatigiinni iluaqutigalugu oqaatigisarpaat, aap iluaqutigineqartarpoq. Angutillu oqaloqatigiittarnermikkut eqqartorsinnaasaat amerlasaqaat. Ataatsimut isigalugu soorlu annersaasarnermut, persutaasarnermut tunngasuusinnaapput, imigassamik ikiaroornartumillu atornerluisimanerup kingunerinik inooriaaseq qanoq misigisaqarfigipilussimanerlugu aammalu meeraanermi peroriartornermi misigisat assigiinngitsorpassuit saqqummiunneqartillu tunngavigineqartarput. Tassa tusartakkagut assigiinngitsut inuiaqatigiinni ajornartorsiutaasut soorlu aamma suliffeqarnerup tungaatigut atukkat aammalu suu, tassa oqarta suna tamaat taaneqarsinnaasut angutit aamma eqqartortarpaat. Politikkisaataanni persuttaasarneq qiviaraanni amerlanerit persuttaasimasut tassaasarput angutit. Angutillu immikkut oqaloqatigiittarnissartik pisariaqartittarpaat. Pisariaqartinneqartorujussuuvoq tassa angutit oqaloqatigiiffiat taanna saqqummiussillutik takkukkaangamik pisariaqartinneqartoq malunnarpoq soorlu aamma kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut angutit aamma takkuttarput. Taamaattumik tusarnaarneqarnissartik aammalu paasineqarnissartik pisariaqartittorujussuuvaat assigiinngitsullu taariikkakka tamakku tamarmik soorlu angutit aamma ataataminnik ujaasisut immaqaluunniit ataataqaratik anaanaannarminni peroriartorsimasut tamakkorpassuupput ilutsinni eqqartortakkagut. Napparsimasut inuunermik ulorianartorsiortitsisumik nappaateqartut kalaallit peqqissartut illuanni Københavnimiittumi akiliinatik qanigisaminnik ineqartitsisarsinnaanerat angorusunneqarpoq. Aningaasartuut taanna qaammammut 12.000-iniit 13.000-it tikillugit annertussuseqaraluarpoq. Siunnersuutigivara taamatut pinartumik napparsimasup Danmarkimiittariaqartoq ilaquttami ilaqaruni taassuma ineqarnini aammalu nerisaqarnini akilertassanngikkaa. Kisianni nalunnginnakku aamma ila imaattumi peqqinnissaqarfimmi aningaasat ila inuit peqqissinissaannut assorujussuaq atorusunnartut, tassani ilanngutinngilakka soorlu angalanerit allallu ila akiliunneqartartut, taakkua ilaqutariit nammassinnaappatigit, kisianni najugaqarneq sivitsussappallu taanna aningaasarpassuarnik naleqartarmat, pisariaqartarmallu aamma tassani peqqissartut illuanni najorteqarnissaq, taanna taamaammat siunnersuutigivara akeqanngitsumik najugaqarsinnaaqqullugit ilaqutaasut. Qanigisaasut kalaallit peqqissartut illuanni napparsimasuutiminni unnuissagunik akisuvoq. Unnuaq ataaseq unnuineq 411 koruuneqarpoq. Qaammammi 31-nik ullulimmi aningaasartuutit 12.700 koruunit angusinnaavaat. Naalakkersuisut akissuteqaataanni allassimavoq qanigisaasut peqqissartut illuanni unnuisut ukiumut 1,2 millioni koruuninik akiliisartut. Doris Jakobsenip akiliisarnerup 2017-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummut ilanngunneqarnissaa siunnersuutigaa. Tassa akissut una soqutiginarpoq. Tassa Naalakkersuisut allannguutissami siunnersuuteqarpoq imatut, nammineq malittarisassat allanngortinnerani taamaalillutik ilaqutaasut illoqataasinnaasut tassani. Taanna akissut soqutiginarluinnarpoq, aatsaat akissut ippassaq tiguara sulilu soorunami misissoqqissaagassaavoq, taamaaliinnarlugu akuerissanerippput, kisianni isumalluartitseqaaq una siunnersuutigisara taamaalillugu piviusunngortussanngormat. Tassa ilaqutaasut tassani peqqissartut illuaneeqataasut ilaquttaminnut najuisut tassani akiliinatik, tassuuna artukkerneqaratik najuussinnaanissaat anguneqartussanngormat. Inatsisartuni ilaasortap Mimi Karlsenip siunnersuutaa maajip sisamaanni Inatsisartuni oqaluuserissavaat. Qanoq issutsinut nalunaarusiat piginnittullu nikinneranni sillimasiisarnerit pillugit siunnersuummik Inatsisartuni partiit tamarmik tapersiipput. Nuummi inissiat koruunit millionit marlussunnit arfineq-marlunnut akeqarput. Nuuk TV pisisoq ullumikkut illumik oqussimasumik pigisaqalersoq naapippaa, taassumalu siusinnerusukkut piginnittuusimasut akisussaaffilersinnaanngilai. Taamatut oqartariaqarpunga eqqunngitsumik tunisinerugami allaat qanoq oqassuunga, soorlu suusup angisaasutullu isigisaallunga taamatut oqarusunneruvunga soorlu ikiorneqarnanga. Illersugaanngilat. Aap. Kiserlioqaat. Assut, suu. Koruuni millioni affaannit ilivitsumut iluarsaasinissaq pisariaqarpoq. Siusinnerusukkulli piginnittut tamatuminnga akiliinissaat tunngaviuvoq. Taamaanngippat aningaasaatini annaaginnarpai. Qanoq issutsimik nalunaarusiaq piginnittut nikinneranni sillimasiisarneq ilanngullugu inatsisinni pisussaaffiuppat Joorut Christiansen illersugaanerussagaluarpoq. Tassaavorlu tunisaqartumut aamma tunisereernerup kingorna akiligassarujussuarmik pissarsinissamut sillimasiissut. Iluaqutinik ajoqutinillu takutitsisumik nalunaarusiamik Naalakkersuisut saqqummiussinissaa pillugu Inatsisartuni ilaasortaq Justus Hansen siunnersuummik saqqummiussivoq. Siunnersuummik ineqarnermut naalakkersuisup Knud Kristiansenip nuannarivallaanngisaanik. Justus Hansenilli siunnersuutaanik Inatsisartut tamarmik tapersersuipput. Soorunami tamatta udvalgimi erteqqippoq, tamarmik aalajangerpaat erteqqinnissaannik. Tamatta naalakkersuisoq oqaloqalilissavarput udvalgip iluani, iluamik aaqqitsissallugu. Uppigivara aaqqitsissagalugu piviusunngortissagalugu. Ja. Amerlanerussuteqartoq 2007-imi aamma taamatut isummerput aamma 2011-imi. Taamaakkaluartoq suli piviusunngilaq. Upperaat piviusunngussasoq. Ilaana. Tasiilami anaanaasuni sisamaat angutaaserfigitittarpoq. Taamaakkaluartorlu illoqarfimmi qimarngueqanngilaq. Inatsisartuni ilaasortaq Laura Daunaik Inatsisartunut aalajangiiffigisassatut siunnersuummik saqqummiussaqarpoq. Kommuneqarfik Sermersooq qimarnguimmik ammaanissamut aningaasaateqarpoq, sulisussanilli ilinniarsimasunik amigaateqarluni. Tasiilami anaanaasuni sisamaat timikkut naalliutsitaasarput. Meeqqat ilaqutariillu atugarissaarnerannik 2008-mi misissuinerup takutippaa. Nuummut naleqqiullugu marloriaatigaat. Siunnersuumminut tunngaviliinermini Laura Tannaik taama allappoq. Taamaakkaluartoq Tasiilami qimarngueqanngilaq. Nunami tamarmi amerlasuunik angerlarsimaffinni eqqissiviilliortoqartarpoq. Naleqqiussigaannili Tasiilami amerlanersaapput. Siullermik nammineq tappavanngaanneersuulluni ersarikkami inooqataaffigalugit isiginnittuulluni qanoq pisariaqartitsineq annertutigisoq takusinnaallugu. Taavalu nalunagu illoqarfiit allat soorlu illoqarfiit anginerit ilaallu soorlu Qaqortoq eqqarsaatigalugu aamma qimarngueqarmat tulluartuusorulluinnarakku aamma Tasiilaq immikkut peqartariaqarnera. Missingersuutigisatut ingerlatsinermut aningaasartuutit affaanik namminersorlutik oqartussat aningaasaleeqataasinnaasut Inatsisartuni ilaasortaq aalajangiiffigisassatut siunnersuumini allappoq. Qimarnguimmilli ammaanissamut Kommuneqarfik Sermersooq ooriuteqaraluarpoq. Ingerlannissaanulli inuttassaqarani. Det er igen, Taama iliornissatsinnut sulisutigut isumalluutissaqarnerput apeqqutaassaaq. Ilaqutariinnermut naalakkersuisoqarfimmik, aningaasaateqarfiit ilaannik aamma Danmarkimi qimarnguimmik taaneramik oqaloqateqarnissamut. Suliniummut atuinermut Danmarkimi qimarnguiup angisuupilussuup taanerip piginnaanngorsaaneq atugassiaraa taanna iluaqutaasorujussuuvoq. Og det er jo rigtig, rigtig godt. Qimarnguimmik ingerlatsinissamut inuttut isumalluutissat aalajangiisuupput. Akunnermiliulluguli sapaatip akunnerata naanerani meeqqanut orniuttarfiup ammatittarnissaanik Kommuneqarfik Sermersooq isumaqatigiissuteqarpoq. Blandt andet har vi Ilaatigut ornittagaq isumaqatigiissuteqarfigaarput ulluni aningaasarsiviusuni sapaatip akunnerata naanerani tamarmi ammasalersillugu taamaalillutik meeqqat tamaaniissinnaalerlutik meeqqat toqqissisimanartumik sumiiffimmiissinnaalerlutik. Taamaaliorluta meeqqanut qimarnguittut ittunik pingaarnersiuivugut. Børnene. Så de Men er det holdbart? Taamatummi atuutiinnarsinnaava? Naammanngilaq. Angerlarsimaffimmi eqqissiviilliortoqartillugu meeqqanut unnuiffissaqartitsineq alloriarnerni pingaarutilipilussuartut isigaara. Der er for meget uro derhjemme. Det er et rigtig, rigtig vigtigt skridt på vejen. Ilaqutariimmi ataatsimuussannginnamik soorlu anaanaasoq angutaaserfigineqarsimassappat. Ilumorluinnaq pigaarput anaanamut meeqqamullu angerlarsimaffik aggerfiusinnaasoq. Taamaattumik oqaannarneq ajorpugut tamanna iliuuseqarfigisinnaanngilarput. De her mor-barn-tilbud, som skal opkvalificeres. Kommunitsinni illoqarfimmi maani Paamiunilu qimarngueqarpoq, Tunumili naamik. Assut sakkortuumik angutaasertoqarnermut malersuinermullu atatillugu Kommuneqarfik Sermersuup anaanaasut meeqqallu Nuummut nuutsissimavai, soorunalumi aamma iliuusissatut pilersaaruteqarput. Laura Daunaajip siunnersuutaa Inatsisartuni partiinit tamanit taperserneqarpoq. Air Greenlandip milliardip kvartia sinnerlugu ingerlatseqatigiiffiup piginnittuinut Namminersorlutik Oqartussanut Naalagaaffimmut aamma timmisartortitseqatigiinnut SAS-imut tunniunneqarnerat naammagisimaarpaa. Air Greenlandip ataatsimeersuarnerani 274 millioner koruunit piginnittunut akiliutigineqassasut imaluunniit agguaanneqassasut aalajangerneqarpoq. Air Greenlandimik piginnittut tassaapput Namminersorlutik Oqartussat aamma Naalagaaffik tamarmik 37,5 procentimik piginneqatiginnissuteqartut. Timmisartortitseqatigiiffiup piginneqataassutit 25 procentii pigai. Namminersorlutik Oqartussat 100 millioner koruunit sinnilaarlugit pissarsisimavoq. Aningaasat taakkua annertoqataat Naalagaaffimmut tunniunneqarput. 70 millioner koruunillu missaanniittut SAS-imut tunniunneqarlutik. Tamanna ima isumaqarpoq, 170 millioner koruunit nunatsinniit anninneqarput ilaatigut SAS-imut nunatsinni susassaqanngitsumut. Siulersuisuni siulittaasoq nutaaq Søren Lennart Mortensen tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq Air Greenland qaffasippallaamik aningaasaateqalersimasoq. Siulersuisuni ilaasortat isumaqarput aningaasaateqarpallaarneq akornutaasoq. Taakkualu maanna Air Greenlandip aningaasaatikinnerulernera nuannaarutigaat. Nunatta iluani angalaneq akisuvoq. Ilaqutariit Uummannamut utimullu angalaniarunik 40.000 koruunit tungaanut akiliillutik angalasinnaapput. Taamatut akiliilluni aamma ilaqutariit Nuummiit Thailandimut hotelimi najugaqarneq ilanngullugu Nuummiit angalasoqarsinnaavoq. Nuumminngaanneeraanni assersuutigalugulu Uummannami ilaqutaqarluni taava Air Greenlandimut ilaalluni angalaneq akisoorujussuusinnaavoq. Ilaqutariugaanni inersimasut marluk meeqqallu marluk meeqqap aappaa 11-nik ukiulik aappaalu 12-nik ukiulik taava ilaqutariinnguanut taakkununnga ilaquttaminut Uummannamiittunut tikeraarniartunut siumut utimullu billetsit 40.000 koruuningajannik akeqarput. Tassani hotelimi najugaqarneq ilaanngilaq. Nuummiit ullut 14-it Thailandiliassagaanni akeqqatigaa tamatumanilu hotelimi ineqarneq ilanngunnaqarsimavoq. Ukiuni kingullerni Air Greenlandip sinneqartoorutai 274 million koruuniupput, sinneqartoorutiniillu 170 million koruunit naalagaaffimmut SAS-imullu tunniunneqarput, kiisalu 100 million koruunit Namminersorlutik Oqartussanut. Billetsit akisoqisut taamaattoq sinneqartoorutit piginnittuusunut ukununnga tunniunneqarput, naalagaaffik SAS aamma Namminersorlutik Oqartussat. Sinneqartoorutit tunniunneqarsimaneri pillugit Nuummi innuttaasut apersorpagut. Jamen, jeg synes da helt Aningaasat atorluarneqarnerusimasinnaagaluarput billetsit akikinnerulersinneritigut. Silaqarluannginneruvormi nunatsinni angalaniartarnerup akii eqqarsaatigissagaanni. At rejse indenrigs i Grønland. Taamarsuaq agguaannagit inuiaqatigiinnut angalanissamut oqilisaasinikkut agguaanneqarsimasariaqaraluarpoq. Taama sineriammi angalaniarneq akisutsigisoq. Ilaquttat ornilaarniaraanni kisianni 10.000 qaniluallat. Assorujussuaq pakatsinnarpoq taamatut tusarluni. Ingasammik siorna avannamut ingerlasussaallunga ullaakkut inortuilaarama taava billetsit marluk annaavakka. Aningaasartaalu tamaasa annaallugit. Tupinnaqaaq taamanna iliortoqartarpoq. Martha erninilu Tasiilaliassallutik billetsinik piseqqammerpoq. Ilaquttani tikeralaassagamigit. Taanna 11.000 koruuninik akiliivoq. Angalarusukkaluarluni tulluarpallaannginnami akki eqqarsaatigalugit feeriarusukkaluarluni immaqa inuit ilaat feeriarusukkat akisuallaarnera akuerisinnaanngilara. Akit ingasaqaat. Sipaangaatsiartariaqarpormi angalassagaanni imaaliallaannarluni sapaatip akunnerata naanerani angalapallaannartoqarsinnaanngilaq. Akikinnerusuppat angalasinnerusassagaluarpit? Aa, ilaanni, ilaanni. Kalaallit Nunaat ungasigiunnaassagaluarpakka tamaasa. Isumaqarpunga akit tulluarnerusut atorlugit innuttaasut angalasinnaasariaqaraluartut. Isumaqarpungami naleqqutinngilluinnartoq taamak akisutigisunik akileeqqaarluni angalasinnaagatta. Inuit nalinginnaasut angalanissamut akissaqanngilluinnarput. Nuummiit Qaqortumut uterlugulu inummut ataatsimut angalaneq 8.000 kroneqarpoq. Aamma Nuummiit Aasiannut utimullu angalaneq 6.000 kroneqarluni. Atuisartut aperigaanni billetsit taakkua qanoq akeqassagaluarpat? Apparneqarujussinnaagaluarpoq 5-6.000 missaani misissuinikkut immaqa tamakkua qulaajarneqarsinnaagaluarput. Nuuk TV-mit isiginnaagassat tassunga killeqarput.